Mae hoff peth mewn y ysgol newydd ydy mae'n lliwgar a ffenestrau ar y dosbarthau. Fy holl peth am yr ysgol yma yw'r llyfrgell. Mae yna llawer o llyfrau yna. Mae fy hoff peth yw yr ffenestri lliwgar. Mae dwi'n yn hoffi cael pêl-droed. Mae hoff peth fi yw tŷ batwt. Mae hoff peth fi yw y ffenestri lliwgar ar y ardal tŷ bach twt ar y llyfriau. Fy hoff peth yw y golygfa o'r ffenestri. Hoff lliw yn yr ysgol newydd yw purple. Dwi'n hoffi Dwi hoffi enfys. Fy hoff ran o ysgol yma yw ystafell celf. Mae'n werth i weld. Mae 'na pop o lliw ym mhob man. Dwi'n hoffi y beanbags lliwgar. Y hoff peth fi yw dosbarth 5 a 6 a'r beanbags lliwgar. Dwi'n hoffi y dosbarthau ym blwyddyn un achos um, mae'n lliwgar. Dwi'n hoffi dosbarth melyn. Mae adeilad yn anhygoel.